¿Qué pasa, chavales? Aquí estamos. Un nuevo vídeo de Trial Strength 4. Vamos a empezar ya, a ver si carga ya. Dime, por favor, que tengo... Vale, sí, tengo algo. No quiero esto. Vale, así yo creo que ya está. Vale, así si se ve bien, lo pongo en los comentarios. Vamos a ver qué tenemos de motos. Vale, necesitamos 75.000. Vale, pues vamos a poder mejorar ya. Vale, no se puede mejorar. Duelo, torneo, jugar aquí. 8. Vamos por nivel 9. Es muy difícil este. Antes me intentaba pasar. Este nivel es muy difícil. ¿Y eso que solo vamos por nivel 9? Bueno, ya me ha caído aquí de principio. Dime por favor que no me he salido. Vale. Uf, casi me doy. Le he dicho a mis amigos que a ver si querían grabar con nosotros, pero parece que no pueden. Algo así. No me contestan la llamada. Así que se supone que iba a grabar con Lola y Daniel, no. Porque están en Salamanca y pues no creo que vayan a jugar. Se supone que iba a hacer ahora un vídeo de Blockman Go, pero parece que no puedo. Aquí siempre me lío, que no sé por dónde hay que ir. No. Siempre me lío aquí. Creo que esto es fácil, pues no es fácil. Parece que no es fácil. Ahí está. Quiero que este video llegue a, aunque sea 10 likes o 5 likes, porque ya sabéis que yo soy muy malo. Porque acabo de empezar con el canal y de todo, y entonces pues 5 likes o 10 likes. Pido solo 5 likes. No, es más. Un like. Quiero que dejéis un like. Sí, vamos. Ya está. Espera, que aquí tenía que esperar. No. Mierda. Bueno, es verdad que ahora puedo reiniciar. Si acabáis de oír un clap, era mi tío cogiendo, ¿vale? Para que no os asustéis. Bueno, para que os vais a asustar. Me acabo de morir, por cierto.
ha desaparecido el 4 del trial strength. No. Dime que no. Es muy difícil, salir de aquí. Vale, ya está. No, otra vez aquí, no. Siempre es igual. Si a lo mejor así. No. Dime que no. Vamos, por fin he salido. No, por favor. Vale. No. Vale. No, otra vez aquí. Vale. Vale, ya me sé el truco. No, y ahora me quedo atascado en el mismo sitio que antes. Es decir, a mí me pasaba antes y molesta mucho. Venga, la última vez que lo intento, si no, ya te digo yo que yo me salgo de esto. ¿Qué ha pasado? No sé qué ha pasado. Vale, pues no sé cómo me lo he pasado, pero bueno, ya está pasado. Esto me lo he pasado igual. Así que... Mierda, tengo un 15 de batería. Mi moto se lo pasa todo. Vamos, moto. Vale, no, ha caído justo en la orilla. Pero bueno, se ha metido por dentro. Eso es bueno. Vale, pues subo por encima, no por abajo, por encima. Venga. No. Venga. Por fin. Vale. No me digas eso. ¿Qué es este vídeo? Es una caca, así que... Aunque estoy encima me lo tengo que pasar con otro compañero. O sea, ¿pero qué es esto? Se me está pegando ahora el Osea de pijos. No, bueno, vamos a ver si por así. Corre. Vamos. Ah, vale. Hay que tocar para correr. Ya lo he tocado, ¿vale? He tocado a mí, a compañeros. Creo que se me ha lagueado. Bueno, pues vamos a ir a otro ya. Estoy un poco harto, muchísimo, muy harto.
A ver si aquí. El Steamman Hook es uno de mis juegos favoritos, por cierto. Y mirad por qué nivel voy, porque es increíble. Y solo hay que mirar por qué nivel voy. Estoy dormido ya. Es que mañana hay clases y de todo. No tengo ganas de que haya clases. Ninguna. Ya estoy 138 de 139 igual. Porque estos juegos son muy fáciles. ¿Ves? Mira. Son muy fáciles estos. Y ahí está la meta ya. Os dije que era súper fácil. Esto es súper fácil, de los fáciles y de los más fáciles. Repito 2 veces. ¡Ay, pendejo! ¿Cómo dijo? Disculpe, no repito 2 veces. A la policía me sigue la CIA, si me está escuchando que lo moto. Fuera de mi clase. Como mola ese anuncio. Me gusta. Venga. Venga. No. Vamos. Perdón chicos, pero me tengo que ir. Hasta mañana y adiós.